Nyasa VoiceBox, Senior Prophet Jonazi akulankhula ndi Azibusa anzawo kuti kuwapempha kuti chonde Azibusa tikhale anthu oyima pa chilungamo tisamapereke maprofesi abodza chifukwa cha ndalama. Akuti nthawi ya chisankho itu kunachuluka maprofesi kumaena kuti achakwera awinanso upresident. Koma pamene zikukhala kuti malizatsi akuonetsa kuti apita muthawi kandi amene akutsogola a Jonazi akupempha kuti ngati ndali ndalama chonde Azibusa mulape. Komanso mudziwe kuti utsogoleri ubwera wa DPP ndi utsogoleri kuti ofuna kuti aliyense azilimbikira payekha nthawi yomapita ku State House kumakatenga ndalama nkumawanamiza anthu maprofesi abodza nthawi imene ijayo yatha. Aliyense tsopano azilimbikira ku ntchito ngati akufuna kuti akhale nkanthu pakhomo pake. Kulankhula kumeneko kwa Prophet Jonazi ndipo akamaliza timati mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Mwazuka bwanji amalawi nonse maka Azibusa tendiphunzire kukhala chilungamo. Tidaphunzira kukhala chilungamo dziko limayang'ana kwa ifeyo. Bodza la mbusa anthu amadziwa kuti abusa akunama. Azibusa dziko limayang'ana kwa inuyo. Nonse amene mukati ye koma achakwera kuwina ndithu mulape mungolapa. Muphunzire kunena chilungamo ndipo muphunzire kukhala chilungamo. Ndipo ine ndikuyamika Mulungu kwambiri kuti amene akuwinawa simungakanamize ndi profesi. Simungapite kwa amene akuwinawa kukanamiza. Ndipo ulendo uno Azibusa aulesi mudya lilime. Ino ndi nthawi yonena kuti molimbikira. Mwina munazolowera anthu kukupasani ndalama. You really have to work very hard. Chifukwa maprofesi zakwachika. Muphunzire kukhala anthu opembedzera. Anthu amawondo. Mabodza too much. Ye buwina kutiko. Chilungamo chikakuthawani umakhala kuti munthu wabwerera mbuyo. Iweyo ukangosiya chilungamo udziwe kuti wabwerera mbuyo pamafunika kuyambirazo. 5 years imene musowa koponya maprofesi. I see. Awa si kuti mungaanamize. Awa nga DPP amene akuwinawa. Simungaanamize. Ulendo uno musova, mupemphera, musala kudya, opanda kupasani ndalama. Zili bwino kwambiri. Ulesi unachuluka kwambiri. Anzani tikupemphera 40 days. 40 days. Nkumapangaso challenge. Olo mupemphere palibe chichitike. Mulungu ndi wachilungamo. Ndikulangula kwambiri facha. The body of Christ is so polluted. Too much mabodza. Kan kufuna ndalama. Ndewe na manusa. Ya koma iweyo is a setup. Si set up my brother. Mulungu azaku mupita nazo kugahena. Kuli tumoyo after this life. Kuli kugahena mukakhala abodza Azibusa. Mudzina la Yesu Mulungu akulangana. Aya kumweneyo iwe umene kuteremo mwina mafathers. Ineyo I don't need fathers. I just need a father who is God. I just need a father Jehovah amakwanira. The good news sine womphawi. Simpempha ndalama. I work and God blesses me. And Mulungu amene mkuona video Azibusa abodza afake mutawatsatsa ndipo mwasiya. Haya ifeyo tikalankhula zimatheka ndipo tikanenera zimakhala momwemo. Apa bwanja munanenera ino. Haya ineyo ife tikangonena ati we have a track record. Track record. Ne ababa.
kuli mulungu kunjaku. Osamanenera Mungu asananenere. Our God is not a God of wickedness. He's the God of righteousness. Ora atapanda kukupasani ndalama inu kungowapulisa mawu a Mulungu siku lako ati. Koma yai ino muwina kutiko. Mulungu ndi woyera. Mulungu ndi woyera. Ndiye ulendo ulo tukulibe za State House majakete ya mbakata ukatenga ndalama kusema musova azibusa ambiri musova. Tikuze mona ntima ine ni sino Prophet Jonazi ndimaphunzitsa kulimbikira kupemphera kuwerenga mawu tapemphera 40 days 21 days mumaona ngati chinyengo chingayime kulibeka ndi woyera Yehova and God is not a respect of a person. Ulendo unazibusa muphunzira kupemphera kitu musala kudya zenizeni palibe okuposa ndalama amakupepekani kwambiri muisova. Bye bye. See no Prophet Jonazi is my name. No apologies, sir. God bless you.